Ech maache jo ëmmer gären einfach Rezepter mat groussem Wow-Faktor an haut proposéieren ech eng chic Schoklas-Charlotte, déi garantéiert de Star op ärer nächster Dinnerparty gëtt. Eng Charlotte ass e liichten Dessert op Basis vu Mousse an ech kombinéieren haut Schoklasmousse mat engem roude Friichtekulli. An dofir kachen ech elo gefruere rout Friichten mat e bëssi Zocker a Waasser op, fir e Kompott draus ze maachen. Wärend där Zäit këmmeren ech mech ëm meng Schoklasmousse. An ech benotzen heifir haaptsächlech donkle Schockela, mee ech hunn et jo ëmmer gär e bësse méi séiss an dowéinst kënnt och nach e bësse Mëllechschockela derbäi. An ech hacken de Schockela ganz reng, fir dass en sech dono méi einfach schmëlze léisst. An ech hu lo hei 150 Milliliter Ram virgehëtzt an dodranner ka mäi Schockela da lo geschmolt ginn. An dat kann da lo eng hallef Stonn laang ofkillen. An Tëschenzäit ass mäi Kompott gutt agekacht a lo zerstampfen ech nëmmen nach déi déck Stécker, fir dass dat Ganzt méi uniform gëtt. An da loossen ech e komplett ofkillen. Sou, an da kënne mer elo eis Form preparéieren. An eng Charlotte huet jo ëmmer sou eng schéin Kroun ronderëm an déi gëtt mat Läffelsbiscuite gemaach. A fir dass déi schéi stoe bleiwen, schneiden ech ënnen e Wupp of an dann hu se e Fouss. Dat gesäit jo mol scho ganz gutt aus. Elo kann nach de Fong beluecht ginn. An do muss een e bëssi Tetris spillen, fir dass de ganze Fong och iergendwéi bedeckt gëtt. An dann huelen ech och elo meng Stécker, déi ech virdrun ofgeschnidden hunn, an ech crumblen déi dran, fir alleguerten d'Lächer ze stoppen. Gesäit vläicht elo no bësse Gebastels aus, mee dono ass et perfekt. An do kann da lo mäi gudde Kompott drop kommen. Ei, an da geet et elo weider mat menger Schoklasmousse. Dofir trennen ech zwee Eeër a schloen se mat enger Pouz Salz steif. An déi kënnen da mol scho bei de Schockela kommen. An an der selwechter Schossel schloen ech da meng Schlagsahn nach steif. An dat heiten ass u sech näischt aneschters wéi eng klassesch Schockelasmousse. Déi kéint een och elo einfach en Dëppecher zerwéieren. Sou, an da ka meng Charlotte elo fir puer Stonnen an de Frigo kommen, fir dass se fest gëtt. Meng Mousse ass fest, dat heescht meng Charlotte ka lo aus der Form geholl ginn a fäerdeg gestallt ginn. A lo kënnt nach e bësse Kakaopolver driwwer fir et méi schéin ze man. An zum Schluss kommen nach e puer Hammbieren drop an dann ass meng chic Schoklas Charlotte scho fäerdeg. D'Rezept fannt der wéi ëmmer op rtl.lu an ech hoffen meng schéi Charlotte wäert är Gäscht impressionéieren.